Amen. Dísi Guði. Æ, þið eru yndisleg. Ekki gott að vera í húsi Guðs? Finnið hvernig, þú veist, einhvern veginn kærleikurinn að vaksa meðal okkar og einingin að vaksa og Guð að færa nýjan eld. Dísi Guði, hann svo trúfastur. Mér langar til að tala fyrirgefningun í dag. Þetta til Jóhúnu, hún á erfitt með að fyrirgefa. En mér langar til að tala fyrirgefninguna. Ég búin að vera að tala og við erum búin að vera að tala svo margt sem að kannski tengist því. Við erum búin að vera að tala særindi. Við erum búin að vera að tala holdsveiki. Þú veist, að vera græna holdsveiki. Sleppa þessu bara. Og lykillinn vinir, ef við getum dregið saman kristindóminn í einhverjum 2 orðum, þá það kærleikur og fyrirgefning. Og það gríðarlega mikilvægt að við kunnum skil á því hvað fyrirgefning Og það eru rosalega margir sem að í rauninni flækja fyrirgefningunni fyrir sér. Og það ofboðslega mikilvægt, og ég trúi því, vinir, að við stöndum frammi fyrir risastóri hurð. Við erum komin inn í nýja tíð og við stöndum frammi fyrir einhverjum alveg ofboðslegum kaflaskilum og við erum bara á bjargbrúninni. Til þess að ganga inn, þá þarf fyrirgefningin að vera virk í líf okkar. Það þýðir ekki að vera með móðga hjarta eða særindi í sinni, því að það leið óvinarins, og ég segi það aftur, það leið óvinarins til þess að halda þér frá því besta sem að Guð hefur fyrir þig. Og honum tekst það allt of oft. Og við verðum eiginlega bara að segja hingað og ekki lengra. Þetta bara komið gott. Og vitið það búið að vera viðgangandi í kirkju Guðs móðgunar andi. Andi særinda. Það allir svo móðgaður og sárir og svektir og þetta bara, vitið það, þetta holdsveiki. Þetta bara eyðileggur okkur. Og við verðum að leyfa Guði að brenna þetta burt. Við verðum að leyfa honum að koma af stað. Og ég hitti konu í ræktinni, ég og Jóhanna, og hún fór að spyrja okkur svona, þið alltaf svo glaðar og eitthvað svona. Og við erum alveg rosalega glaðar. Hún spurði hvernig farið þið að? Og ég fer að útskýra fyrir henni hvernig, þú veist, það náttúrulega trúin á Jesú, svo þetta afl fyrirgefningarinnar. Vitið það gefur manni svo mikið, þú veist, hjálp að lifa innihaldsríku, öflugu Guðs lífi. Það kemur ekkert í staðinn fyrir það. Og ég alveg áttum á því, vinir, að sumt erfitt að fyrirgefa. Been there, done that. Ég veit það, þú veist, en það enga síður nauðsynlegt. Ef við ætlum að stíga inn í þá tíð sem að Guð fyrir okkur í dag, þá verðum við að sleppa því sem að baki Og það hefur með fyrirgefningu að gera. Það hefur með það að gera að við leysum úr læðingi blessun Guðs í líf okkar í dag. Má ég heyra amen? Halleluja. Halleluja. Þannig að við byrjum hér. Við tökum hérna bara fyrsta versið sem ég ætla að fara í og það í Mattheusi 18:21. Og þá stendur svo, þá gekk Pétur til hans og spurði Herra, hve oft á ég að fyrirgefa bróður mínum, ef hann misgjörði við mig? Og þá svaraði hann svo sem 7 sinnum. Jesús svaraði, ekki segi ég þér 7 sinnum, heldur 70 sinnum 7. 70 sinnum 7. Á hverjum einasta degi. Það bara að vera tilbúin að fyrirgefa og við eigum bara að vera að fyrirgefa, við eigum alltaf að vera að fyrirgefa. Það fer enginn í gegnum þetta lífinir á þess að verða fyrir sárum. Það bara hluti af lífsgöngunni. Og ég segi það oft og ég segi það enn og aftur. Það ekki endilega það sem að kemur fyrir þig sem ákvarðar hvert líf þitt heldur. Það hvernig þú dílar við sem þú verður fyrir. Og vinir, þar skilur á milli feigs og ófeigs. Það breytir öllu. Og það ekkert sorglegra en að tala við fólk sem að kannski skildi fyrir 20 árum síðan og það ennþá að tala makan sem að skildi við fyrir 20 árum síðan. Þetta á ekki að vera svona. Þú getur aldrei eignast það sem að Guð fyrir því í dag ef að þú ert með hendur fullar af gærdeginum.
Það aldrei að fara að gerast. Þannig að fyrirgefning ekki bara nauðsynleg, hún lífsnauðsynleg. Þú lifir engu lífi án þess að fyrirgefa. Og mér langar til þess að kannski að byrja því að útskýra hvað fyrirgefning Og við skulum hérna, þá best að ég set upp gleraugun, svo ég sjáu hvað ég að fara að segja. Fyrirgefning, fyrir það fyrsta, vinir, þá fyrirgefning, hún ekki tilfinning. Fyrirgefning ekki tilfinning. Rosalega margir bíða eftir einhverju mómenti sem bara, ég kom ekki aðeins á húðina, ég búin að fyrirgefa. Fyrirgefning ekki tilfinning. Leyfum þess að setjast. Fyrirgefning ákvörðun. Fyrirgefning ákvörðun sem þú þarft að taka á hverjum einasta degi. Fyrirgefning réttlætir ekki brot sem hefur verið gert gagnvart þér. Það hefur ekkert með það að gera. Og það réttlætir svo sannarlega ekki einhvers konar ofbeldi eða þaðan að verra. Það réttlætir ekki neitt slíkt. Fyrirgefning fyrir þig. Það leysir þig úr viðjum þess sem einhver hefur gert á þinn hlut. Það fyrirgefning. Fyrirgefning leysir úr læðingi uppreisukraft Jesú. Fyrirgefning leysir úr læðingi uppreisukraft Jesú. Halleluja. Fyrirgefning hefur allt með þig að gera og lítið með þann sem að gerði eitthvað á þinn hlut. Fyrirgefning hefur í för með sér traust á Guði. Traust að Guð muni sjá að viðkomandi mun uppskera það sem hann hefur til sáð. Fyrirgefning trúarskref. Og þegar ég útskýrði fyrir þessari vinkonu minni í ræktinni hvað fyrirgefning var, þá fór ég mitt svolítið út í þetta. Fyrirgefning fyrir mig kannski auðveldar en fyrir marga aðra sem ekki trúa. Ég trúi því að allt samverki til góðs. Líka hræðilegar kringumstæður geta samverka með til góðs. Líka ömurlegar aðstæður geta samverka með til góðs. Ég trúi því líka að Guð hefur allt vald bæði á himni og jörðu. Og ég trúi því að hann haldi öllu uppi með krafti mátta síns. Og þegar ég sleppi tökunum og segi Drottinn, ég ætla bara að gefa þér þetta, þá ég líka að lyfta upp nafni Jesús yfir mínum kringumstæðum. Ég að taka trúarskref. Ég að gera það sem ég á að gera og vitið það, með því leysir þú úr læðingi krafta Guðs sem að þú hefur ekki séð í lífiðinu áður. Það leyndardómur falinn í fyrirgefningunni. Og vinir, við í kirkju Guðs þurfum að vera rosalega fljóta að fyrirgefa. Hætta að móðga svona öðurlega. Fara bara að fyrirgefa eins og bara enginn sé morgundagurinn. Bara fyrirgefa, fyrirgefa, fyrirgefa. Og Guð veit að ég alltaf að fyrirgefa. Ég á nefnilega erfið að maka. Ég að djóka, hann það trúi mér enginn. Ok, ég ætla að segja ykkur aðra sögu, ég á erfiða systur. Sko, vitið það, fram á ákveðnum tímapunkti í mínu lífi, þá hafði ég allt á horni mér. Það kannski erfitt að segja það núna, ég svo frjáls og glöð. En ég hafði einu sinni allt á horni mér. Það var þannig. Þetta þurfti að verða opinberandi kraftur í mínu lífi. Og vitið það, best í heimi að finna það, hvernig fólk hefur ekki vald yfir mér. Mér alveg sama hvað ykkur finnst. Nei, djók. Ég segi það nú kannski ekki. En ég einhvern veginn, álit fólks skiptir mig alveg opbáslega litlu máli og það svo mikið frelsi í því. Þannig að ég ætla bara að gera það sem Jesú hefur sagt mér að gera. Og jafnvel þótt að fólk finnst ég vera kjánaleg. May it be so. Ég get alveg verið kjánaleg.
Ég bara elska það. Allt fyrir Jesú. En ég bara finna vinir. Á okkurni tímapunkti, datta eins og sögunni, þá varð opinberun í mínu lífi gagnvart þessu. Ég var bara orðin reið, ég var bara farin að finna til í líkamanum, það er það sem að reiði ófyrirgefning getur gert. Þetta er eins og krabbamein í líkamanum. Það fer að breiðast út og það enda með því að það kemur svona fram svolítið í líkamlegum einkennum. Það getur verið streituvaldur, það getur verið ofar blóðþrýstingur, það getur verið jafnvel bara, beinverkir og ég veit ekki hvað. Og leið og við sleppum vinir, leið og við sleppum og erum tilbúin að leyfa Guð að koma að. Hann hefur yndi á að mæta okkur. Hann hefur yndi á að létta byrðum af okkur. Og það hann segir, komið til mín allir þér sem erfið hafir og þunga byrðar og ég mun veita yfir hvíld. Og við erum að taka á okkur hans ok. Og við ætlum kannski aðeins að fara meira út í það. Halleluja. En fyrirgefning, hún leysir úr læði upprisu-kraft Guðs í lífinu. Hvað meina ég með því? Við skulum fara í Lúkasarguðspjall í 23. kafla, í 34. vers. Og þarna Jesús á krossinum. Hann bara á krossinum, hann að deyja. Það verið að drepa hann. Það verið að stinga hann allstaðar og hvað segir hann? Faðir, fyrirgef þeim, þegar þið veit ekki hvað þeir gera. Og ég veit ekki mörg okkar sem myndi gera það sama í þessum kringumstæðum. Ef einhver væri komandi að móta okkur og væri hreinlega að drepa okkur, hvort að við myndum gera það sama. En ég skal alveg lofa ykkur því að það tilgangur með þessari setningu á þessum stað, á þessum tíma, í þessum atburði. Því að ekki löngu seinna, þá varð hann drepinn. Hann dó fyrir syndir okkar, hann dó fyrir syndir mínar, hann dó fyrir syndir þínar og vitið það, upprisu-kraftur Guðs fylgir þessu. Hann fylgir nákvæmlega því þegar við deyjum, því sem hefur verið gert við okkur. Sípa kom inn á síðustu helgi, við þurfum að deyja. Já, við þurfum að deyja. Við þurfum að deyja egóin okkar. Við þurfum að deyja ég mig frá mér til mín. Við þurfum að deyja ég veit allt best. Við þurfum að deyja hrokanum. Við þurfum að deyja drambin okkar. Og vitið það er svo mikið frelsi að vera laus við dramb. Þvílíkt vesen þetta dramb. Og við þurfum að leyfa Guði að deyja. Deyða þetta í líf okkar. Og það sem við gerum þegar við leyfum Guði að komast að inn í þessi mál. Og við erum krossfest með Kristi. Þegar við erum raunverulega krossfest með Kristi, þá fyrst lifum við. Trúiði mér, þá fyrst lifum við. Því að þá kemur upprisu-kraftur Guðs og hann bara sprengir út lífið. Og allt í einu eru allir möguleikar sem þú hefur ekki séð áður, þeir eru allt í einu opnið þér. Og ég get ekki útskýrt öðruvísi þegar ég uppgötaði þetta með fyrirgefninguna. Þegar ég tók þessa djúpu ákvörðun að ég ætla að fyrirgefa allt og öllum. Hvað blessun Guðs opnaði mikið, þið veitir, blindu augun mín. Því að ég var blind fram að því. Ég áttaði mikið á fagnaðarerindinu fram að því. Og vinir, þegar við leyfum því að gerast, þá opna Guð þér alveg ótrúlega himneska blessun. Og veitir hver þessi himneska blessun er? Það er friður Guðs í hjartað. Það er löngun til að fylgja honum. Það er löngun til að gera vilja Guðs og það er löngun eftir meira af honum. Það deyr eitthvað í okkur við það. Og ég var einmitt að útskýra fyrir þessari konu, þannig ég fara aftur inn í það. Það er nefnilega svo stórkostlegt að trúa á Drottinn. Það er svo stórkostlegt að vita það að allt hefur tilgang. Og leið og þú lítur á lífið þannig og allar þær kringumstæður sem þú gengur í gegnum, þá sérðu hlutina öðruvísi. Og allt í einu fer að sjá djúpa leyndardóma í gegnum allt sem þú ert að fara í gegnum. Og Guð vill einmitt gefa okkur sýn á það, þannig að við göngum öðruvísi á meðal fólks. Að við berum merk það fagnaðarerindi sem hann hefur gefið okkur, látið okkur í té. Að við berum merki þess. Má ég heyra amen? Og hvað gerist þegar við förum þessa leið? Það er nefnilega svo margt sem
getur gerst. Og eitt loforð vil ég taka sérstaklega út sem er ótrúlega magnað og það er í Jesaja 30:26. Og það lýsir með andlegum hætti hvað gerist þegar við leyfum fyrirgefninguna að vera virk í okkar líf. Og það stendur svo, þá mun tungsljósið verða sem sólarljós og sólarljósið sjöfaldast eins og 7 daga ljós þann dag drottinn bindur sár þjóða sinnar og græðir hennar krömdu undir. Það sem gerist það kemur ljós, það kemur upp ný tíð. Þú ferð frá vetri yfir í vor, yfir í sumar. Og allt í einu ertu farin að finna uppskeru sem þú kannski verið að gráta yfir og biðja yfir. En þetta hefur allt með það að gera að leyfa Guði að vinna í sárunum. Að sleppa tökunum. Að leyfa og treysta Guði að hann sjáu að gera vegu okkar slétta. Þetta hefur með traust á Guði, vinir. Og við sem kirkja, við þurfum að rísa upp. Við þurfum að vera þetta og við þurfum að gera meira en að tala kristindóminn. Við þurfum að vera kristindómurinn, vinir. Á hverju eiga þeir að þekkja að við sem hans lærisveinar? Með kærleikonum. Með því að verk drottinn sé í okkur. Hann sé hluti af okkar lífi. Hann sé hluti af okkar lífi. Halleluja. Þá mun tungsljósið verða sem sólarljós og sólarljósið sjöfaldast, vinir. Eins og 7 daga ljós, þannig drottinn bindur sár þjóða sinnar og græðir hennar krömdu undir. Halleluja. Þannig í dag mundu það að fyrirgefningin ekki tilfinning. Hún ákvörðun. Taktu ákvörðun í dag að fyrirgefa. Og leystu viðkomandi í hendi drottins. Treystu því að hann muni vel fyrir sjá. Ég var einu sinni spurði hvað það þýðir að blessa og við byggjum við að blessa fólk. Blessun þýðir vogaskálar. Og vogaskálar þýðir réttlæti. Við erum alltaf að biðja réttlæti Guðs í líf fólks. Þannig að þegar við blessum fólk, þá erum við ekki eins og Bruce Almighty, þar sem að fekk allar sínar óskir uppfylltar. Það ekki gott. Guð veit hvað við þurfum. Og þegar við erum að biðja Guð að blessa fólk, þá erum við í rauninni að biðja Guð að setja viðkomandi í kringumstæði sem að geta hjálpað honum. Og það svo mikið blessun í því. Þegar við leysum úr læðingi og hættum að vera að reyna að finna út úr málum sjálf eða jafnvel verið í hefndarhug eða haturshug gagnvart einhverjum. Það skemmir engan nema okkur sjálf. Og vinir, of margir eru bara þar. Festast í einhverju hatri, einhverju rosalega vondum tilfinningum. Og það ekki, og ég ítreka það ekki Guðs vilji fyrir okkar líf. Hann vill að við lifum í fullri gnægð. Halleluja. Líf í fullri gnægð. Má ég heyra amen. Halleluja. Þannig í dag ætlum við að taka ákvörðun. Má ég heyra amen. Við ætlum að taka ákvörðun. Við ætlum að leyfa því sem að baki að vera okkur að baki. Og við ætlum að seilast eftir því sem framöndan eins og stendur í Filippibréfinu. En eitt gjör ég gleymi því sem að baki Og ég seilist eftir því sem framöndan og keppi þannig að markinu til verðlaunan á himnum sem að Guð hefur kallað oss til fyrir Krist Jesú. Og þú getur spurt sjálfa þig, en hvernig veit ég að ég læknaður? Eða að Guð hafi mætt mér? Ég veit það þegar ég get talað fólk án þess að finna til. Mér finnst það svona gott viðmið. Hvað segir Árni? Og tala vel það, nákvæmlega. Vá, þetta góður punktur. Það öllu erfiðara. Eitt varðandi fyrirgefninguna sem að margir kannski miskilja. Fyrirgefning þýðir ekki að þú þurfir að umgangast viðkomandi stöðulega. Það bara ekkert með það að gera. Ef að þú hefur til dæmis orðið fyrir ofbeldi,
Guð ekki að fara fram á það að þú sért endalaust í samskipti við ofbeldis fólk, það ekki málið. Fyrirgefning leysir þig. Hún leysir mig. Hún gefur líf, hún gefur kraft, hún gefur nýja byrjun. Hún gefur upprisunkraft, hún gefur margfalt ljós. Það það sem upprisun gerir. Og þegar við spáum í það, vinir, ég er búin að vera að hugsa svo mikið upprisuna og hvítasunnudag og þegar hann gekk á meðal þeirra, þegar hann var búin að rísa upp frá dauðum, þá muniði það, hann Tómas, það mikið talað Tómas, hann efaðist, eins og hann hafi verið svo eini sem efaðist. Ég meina þeir hafa allir örugglega dílað eitthvað tíma við efa, allir lærisveinir. Það bara mannlegt. En muniði það að hann sýndi honum sáramerkin sín. Og það svolítið athyglisvert ef við skoðum hvað sáramerki eru. Sáramerki eru ör. Það eru sár sem hafa gróið. Og vinir, við eigum að feta í fótspor Jesú ekki satt. Við eigum ekki bara að vera eitt opið flakandi sár. Við eigum að leyfa Guð að græða. Og vinir, hann kom til þess að græða, hann kom til þess að setja saman brotin hjörtu, hann kom til þess að gefa okkur líð, hann kom til þess að gefa okkur eilífa himnavist. En vinir, lækningin ekki bara til líkama, hún líka til sálar og anda. Og við þurfum að leyfa Guð að koma inn í þetta allt saman og gefa sinn frið, gefa sína lækningu. Þið munið hvað stendur í opinberunarbókinni, þeir hafa sigrað fyrir blóð lambsins og orð. Akkurat. Vinni, vitnisburðurinn sá að við verðum fyrir ónotum. Við fáum sár. Það fá allir sár. Við lendum öll í einhverju. Og ef þú ert hérna inni og hefur ekki lent í einhverju, þá ert þú sennilega bara 30 ára. Það hafa allir lent í einhverju. En vinir, það sem við gerum úr þessu sem við lendum í skiptir höfuðmáli. Og vinir, það fyrir orð vitnisburðarins, þegar við leyfum Guð að vinna, þegar við leyfum Guð að lækna okkur, sem að aðrir geta séð, vá, þú átt eitthvað. Og það það sem að gerðist í ræktinni. Hún sá að við áttum eitthvað. Og við fórum einfaldlega að útskýra hvað við áttum, út að við áttum ekkert í sjálfum okkur. Við eigum þetta í Kristi. Við eigum nefnilega gleði og við eigum von í öllum kringumstæðum. Hugsið ykkur að fara í gegnum lífið og vera með þessa óbilandi von. Vist, ég skil ekki hvernig fólk fer í gegnum kringumstæður öðruvísi en með Guði. Ég skil það ekki. En punkturinn þetta, vinir. Ef við erum ekki þessi vitnisburður, við höfum sigrað fyrir blóð lambsins og orð vitnisburðurins. Vitnisburðurinn að við erum með ör. Við höfum leyft Guði að vinna í okkar sárum og eftirstendur vitnisburður gæsku Guðs. Við getum sagt, það ástæða fyrir því að ég hér í dag en ekki þarna. Það út af því að Guð stórkostlegur. Og vinir, kirkjan þarf að gefa Guði dýrðina. Hún þarf að leyfa Guði að gefa sér þennan vitnisburð. Leyfa honum að fara inn í hjartasárin. Leyfa honum að fara inn í þessa erfiðu staði sem við hleypum engum inn. Og vinir, við þurfum að gera meira en það. Við þurfum að breyta göngu okkar. Þegar Guð búinn að mæta okkur að við séum líkari drottni. Vist, allt og oft eins og kirkjan, hún líkir og við líkjum svo mikið eftir heiminum. Vinir, við eigum að vera öðruvísi. Og það jákvætt, þannig þekkja þeir. Það málið. Við eigum ekki að líka eftir heiminum, við eigum að ganga öðruvísi. Við eigum að haga okkur öðruvísi. Við eigum að tala öðruvísi. Við eigum að vera öðruvísi. Og vinir, tökum því fagnandi þegar fólk segir eitthvað okkur. Það bara skiptir engu máli. Þannig töluður Jesú. Og vinir, hann tók á sig svívirði okkar. Og vitið það, við erum ekki of góð til að taka á okkur vanvirðu hans. Má ég heyra með? Þannig að leyfum egóna deyja. Leyfum sárunum að gróa.
Leifum fortíðin að vera nákvæmlega það, fortíðin. Leifum því sem að Guð að fara að gera í dag að eiga sér stað þegar við sleppum höndum okkar, þegar við sleppum hlutum úr höndum okkar. Og ég virkilega trúi því, vinir, að við stöndum á bjargbrún á ykkur alveg mögnuð í dag. Og ég bara finn bara, það er eins og nærvera Guð, ég get ekki alveg, það er bara eitthvað svona úthelling andans. Og vinir, Guð að reisa fólk hingað og þangað og Guð hefur kallað ykkur tvö. Ég bara finna, hönd Guðs yfir lífi ykkar. Og ég að segja ykkur, hann að kalla bara fólk, hann að kalla fólk hingað og þangað. Fólk sem að jafnvel hefur ekki verið í kirkju í langan tíma. Hann að græða gömul sár. Fólk að taka nýja ákvörðun. Og veitir hvað þá gerist? Þá verður óvinnurinn bara hræddur. Og megi hann bara vera hræddur. Því allt megna ég fyrir hjálpa hann sem styrkan gerir. Meiri sá sem í mér heldur en sá sem í heiminum. Meiri sá sem í þér heldur en sá sem í heiminum. Og vinir, eins og lagið sagði, hann að kalla upp her. Það nýr her að rísa upp. Fólk sem ekki í ykkur í egói. Fólk sem tilbúið að leggja egói til hliðar til þess að þjóna drottni. Þannig her Guð að leita eftir. Fólk sem bara hreinlega tilbúið að leggja nafn sitt til hliðar. Það bara löngu komin tíma á það í kirkjunni. Og við erum ekki að berjast einhverja vegtillur eða, þú veist, hver stærri? Stærstur sá sem þjónar. Hann bara stærstur, sá sem að þjónar. Þannig að þeir sem eru tilbúin að þjóna mest, viðkomandi stærstur. Ég ekki alveg þar. Tjók. Segir svona. En já, ég held ég láti þetta bara gott heita í bili, en aftur, vinir, ég trúi því og ég vil bara undirstrika það í dag að við þurfum að leyfa Guði að lækna hluti í líf okkar. Breyta þessum sárum í ör. Leyfa honum að breyta sárunum í ör. Halleluja, rísum á fætur. Halleluja. Heilar Jesús, heilar Jesús. Drottin, við bara komum fram fyrir þig. Ég þakka þér, Jesús, að þú ert okkar Herra. Þú ert okkar húsbóndi. Þú ert okkar pabbi. Þú elskar okkur. Drottin, ég bið að koma, drottin, fyrir anda þinn og snert okkur eitt og sérhvert. Ég bið að leiða okkur, Jesús. Ég bið að leiða okkur við fætur þínar. Ég bið að taka sérhverja byrði. Halleluja. Gjaf okkur náð til að sleppa tökunum og treysta þér. Og drottin, ég bið Jesús að lausnin, megi koma þegar við sleppum tökunum. Mætti kærleikur þinn, drottin, yfirskyggja allt. Fyrirgefningi þín, drottin Jesús, vera hlutskipti okkar. Halleluja. Hjálp okkur að fyrirgefa eins og okkur hefur verið fyrirgefið. Og ég biði drottin minn að tala inn í hjart okkar. Ef að það eitthvað sem að situr eftir, eitthvað sem að við höldum í, drottin minn, að við mættum fá náð að setja það á altarið. Leyfa því að brenna burt. Og ég biði drottin minn, Jesús, að gefa okkur leið og við sleppum þessa miklu von. Halleluja. Uppmætti ljúkast, drottin minn, Jesús. Viljið þinn fyrir okkur daginn í dag. Jesus. Jesus. Halleluja. Halleluja.
Heyra bara sé, Jesus.